Amin. Mantuk moriate mahamu diamai, nama ngaro kita siang kumpulman ni kaulungun. Jalan apa ucap kita bagas para jauh ni anak kaulungan ni rohana. Haleluya. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ayat 1-2. Mantuk moriate mahamu diamai, naung tataruhun kamu, macaro tohak ngeri gagasan tati bodi. Sitianung ni akta nagagay. Atong pamaniduku mahita siya tuan kipata, lako yang
bema rohata diadukan ni Tuhan Bapa tato kotima dosata matangiyang manita. Ale Tuhan Bapa patugu na suatusan jala amanami. Ujung kami lo warung na berjaya ala natadurut kami matingot dosa nami. Saya marasi roh hamako tidak kami. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak di Bapa negeri Roma alani kami. Namate jalanake esian namate. Namanai berbagi yang roho mangtikon kami. Asih maroham di kami. Saya patut tumahami roha amolati roh. Oh Tuhan dikorbadia pangamu di nama sang roha. Bangalu masaluhut na bermit pinahin ni isanani. Roma mo mahingani kami, asa matras ni roha kami mangulahong romo ni roha. Kolo pergikian ni asin ni roha, sayunang tulak kami, say kami kami, po tadi di bata, ama, anak, doktor di Korbania. Amin, laus dari bina, gagagan di bata, kalimat kasih alani pangalisok taruh upahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hasahat taruh igana nasugang. Apit igana kicak-picang perhitian ni hasoranata. Jala binahin ni ubang na malu kakala. Asa ahon na idebata dari pindah. Amin.
Hatari debata epistel Diminguta Sadario tersurat di Baritan Nauli Nasimurat Nisi Johannes Bidusada ayat 20 sia saat Ruri ayat 42 Marsikat Sori Mahita Majaha Torang niarinai di ida si Johannes ma Yesus rotusi jadi di dogma odo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion Ibana dona hudoki sian pudikuro sadahalak naong jumolo di perjolo hiando ibana ahupe dang hutadda ibana alai asa tadap ibana di hala Israel ubahen naro ahu madidihon aek dungi di hati ada konsi Johannes ma ni nama huida do tondii tuat songon di pati sian beno genjang jalamian di ibana ahupe dak kutadda ibana jolo alai ibana namar suru ahu madidihon aek ido maddok tuau ia tusi di idaho tuat todii jalamian di ibana do sididihon todi parbadia asa nunga huida jalahu jokokon ibana do anak ni debata marsugut nai jongjong muse si Johannes disi dohot sisianna dua halak jadi dina ida ni Yesus mamolus ni nama ondo biru-biru ni debata jadi di BG sisianna na dua ima hatana gabe di yuton ma Yesus dungi humosor ma Yesus di ida mana sida nama ngikuton ibana jadi ni nama nendok ibana ahadona unuhulna muna jadi di dokna sidama mandok ibana rabi di dia dohor sorang jadi di dokma madok nasida Roma hamu asa di ida hamu dungi Roma nasida di ida ma parmiananna laos rakma nasida dohot ibana sadarinai tar dipukulopat mai si Andreas dongan saamani si Simon Petrus dona sada siana duai na umengge hatani si Jonas dot mangihuton ibana dungi pajupang ma ibana jumolo dohot si Simon dongan nasa ama jadi di dokma madok ibana nunga jupang hami mesiasi astuanna Kristus laos ditogihon ma ibana tu Yesus alai dibereng Yesus ma ibana uhut mandok si Simon anak ni si Jonas dokno si Kepas maho goraron ima sahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa amin mari dimahita Oh
tidak koma haporsiautai, songon nahina tidak koni dongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siat tod di porbadia adorak suabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, laho hundul siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana paimamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tordi porbadia, jalarong sada huria nabadia, huria hatopani ala Kristen akan nabadia. Do diasesani dosa, do diatai namadok, mula mangulu sogut daging ni halak naung mate, do dihanguluan nasora suda. Amin. Bang Butulu naing di Patupa di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 Februari tahun 2027 di ibadah pukul 10 WIB. 2. Ibadah khusus. Ibadah khusus akan dimulai pada bulan Februari tahun 2000. Ibadah ulang tahun perhalalu naing di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Januari 2027 masuk pukul 10 itu 20 WIB. Pinangido tu suri perhaladu asa roh magdohoti ulang tahun ini. 04 Pilihan Minggu. Kobar tu keputusan di rapat perhaladu hari Rabu tanggal 10 Januari 2027 membuka Minggu Sadarion Minggu 10 Januari 2027 pilihan sada A, sada B adalah sudamita magdalma marhite kantong persembahan di bangku jada pilihan paduahon dot patuluhon tokoma tapasahat tu juru tuksipul jamita. 05 Dewan-Dewan 05 Iksada Dewan Penonia 05 Iksada Seksi Remaja. Ibadah puna tahun Inahana naing di Patupa di hari Selasa tanggal 10 itu Januari masuk pukul 10.00 WIB maringanan di ruang serbaguna gereja. 06 Namar Bagas 06 Tiiksada Titing Paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Germa Hasian Simatupang anak nia mata anggiat maruli Simatupang tubuh inata Santun Juni Agnes Boru Panjaitan alamat Jalan Haji Jaidi RT 07 RW 10 Sada Pejaten Timur Pasar Minggu masuk wilayah Sada ruas ni hagawi Pasar Minggu resort Pasar Minggu dot Oroana Ronauli Selina Boru Sinurat Boru ni amatta Situa Saruli Sinurat Nahinan tubuh ni inata
Monang Nursia Boru Sirait, ruas ni HKBP Cijantung, Resort Cijantung, alamat Jalan Kenanga 2 nomor 22A, Kalisari, Pasar Rebo. Anggota Jemaat HKBP Cijantung, Resort Cijantung, pamasmasuan patupaun di hari Sabtu tanggal 21 Januari 2020 pukul sia 00 WIB di HKBP Cijantung, Resort Cijantung. 07. Majelis Perbendaharaan strip pemasangan tangga gedung fasilitas. Sesuai dengan hasil rapat Perhadado tanggal 11 Januari 2023 telah diputuskan bahwa untuk pelaksanaan pengadaan tangga ke atas gedung fasilitas supaya diwartakan, untuk ini diberikan kesempatan kepada yang berminat mengerjakan supaya mengajukan penawaran lewat email gereja paling lama hari Rabu tanggal 24 Januari 2023 pukul 23.59 WIB. Ruas Nabaru. Nunga di Jalo gabe ruas Nihuriaon di hari Minggu sadarion tanggal 15 Januari 2020 Ima Sintia Nila Kristi Pida Sian Gereja Kristen Jawa GKJ Temon Kulon Progo Yogyakarta. Alamat Jalan Kayu Manis Gang Haji Raiman nomor 71A RT 006 RW 003 Balai Kambang Jakarta Timur, masuk wilayah Sapuluapat. Nomor registrasi jemaat 14671. Tikting naso jinaon dohot parhepengon ni huria boima tajaha di tikting naong di para di huriatta sonima tikting masa diita di bagasan saminggon.
Hobar tu tikting nauk tabege naking mamukka sadarion pas satu pilihan kita di pilihan kantong sada A, kantong sada B, hot mahita di inganata. Kemarin di mahita siap buku ede nomor 774 mamukka siana esada huhut papungu pilihan.
Dame nasumurung sia salhu naroha ima namaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuatai. Amin. Horas jala selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Damang do dainang langsung ni akadongan sahaprosiau di bagasan Kristus. Jamita di mingguta sadarion. Ima natar surat sian panurang Jesaya bidu 40 sia. Mamukamai sian ayat sada saat rodi ayat itu. Ujahama dihita salutna sonoma didok bisi. Naposo ni Jahoba bakit gabe sipalua bangsona jala panodang tuaka parbegu. Tangio maau hamu ale akapulo jala patinggil ma pinggolmu hamu ale akka bangso dinadau. Jahoba do majawau sia bortia dobe sia butuhani dainang nunga ditaringoti goahu. Ni tanganna jala dibaenau gabe subia nani ugam ditamuni hokko ditamuni doau di bagasan siorna. Jalaninna do mandokau. Naposoku doho ale Israel marite sia kodo au marmulia. Alai anggoau ni narohaku do dang marguna nangalutaniau magopo sabing do gogoku upa sudah hape Jahoba patikos-tikos uhum tuau jala upakku di labung ni depataku do. Ia nuaeng hatani Jahoba na jumadio nau sia bortio dope bahen na posona. Asau paulako Jakob tu ibana dohot papunghon Israel jadi marbulia mau di ida Jahoba jala debataku gabe hagogoku. Jalanina do hame metot doi anggo tungholan na posokku ho patidang akka marga ni Jakob dohot manogyon mulak akka pasi-pasi sian Israel. Nunga huleoko uhut bahen panodang dia kaparbegu. Gabe paritian dihatuauku horodi ujung ni taron. Songonodo hatani Jahoba sipalua Israel. Nabadiana tu ibana nahin nabiason ni rohani halak. Tu bangso hagigian tu naposo ni akka pangrajai. Ikon idoni aka raja doho jalaehe jala marsoba aka pangrajai alani Jahoba nabonar dohot alani nabadian Israel na mamilito ido sahatna. Amudamang do dainang dohot dongan sahaporsiaon di bagasan Yesus Kristus. Rong masukun na ikon si alusota manang na ikon si pergumulata di tonga-tonga ninguluta terlububi marite sia turbukon. Di dok do tuhita suku-sukuni siapakah aku? Isi do kau. Alani damang do dainang nang songoni akadongan molo di suku tuhita songoni adonggo tahe sia kita nasomanada dirita sadiri. Dang biate amang ate. Tadada do dirita teh amang do tamu inang nang songoni kadongan pasti do tadada dirita. Alai atik boha ate. Atik boha dung tahun baru di tahun 2023 ya bedang ditade isi diri nate. Alani ha alani tabunia kasian langon. Ita gabita ba pardagi ngoni atik boha ate. Ya bedang ditada dirina. Tadada dope ati amang inang dot akka dongan isi do dirita. Gadu marsada-sada.
Alana damang do dainang, gudang do atribut, gudang do dahono dia mo kamang do tamunang ima tanda aka pengenal yang menjelaskan siapa kita. Gudang go tanda-tanda di kita yang menunjukkan siapa diri kita. Salah satunya dohonon imaha katipitai ade. Sehita toriboto do guaruon tanggal lahir son kan gula do dia nganan na tubuh golongan darana pe status na pe ngai ta boto disi. Alai amang do tamunang namat saya menarik na perlu ikut si hangulota manang na perlu ikut si gumulota ima suku-sukun sadarion dang didokot siapa aku dang idona gabe si gumulota dang ikon ida gabe sangat menari sia turburon alai amai dokon menjadi apa aku jadi bukan pertanyaan siapa aku tetapi menjadi apa aku ini gabe ahama au ima na didok natua odo akadamang dot dakainang dot akadongan sahaporsiau di bagasi Kristus ikut si alusota di tonga-tonga ning guluta na tapi damang dot dainang dohonon na nunga hita lilenggabe si Kristus alai totong dope disukun tanggok sukun gabe ahama au gabe ahama hita haduaon si pata olo do suku-suku no tidak dadak tate amang do tamuinang ate. Gabi aho do wanok amang dung bagudak ko. Ima nasring suku-suku ta tuaka yanokota. Alani damang do dainang nasongoni akadonga sa porsiaw di bagan Kristus. Adonggo na jolo ate amang di iklan televisi ate. Ima akada dana na disukun. Ima taringot tu cita-citana. Kalau sudah besar mau menjadi apa enak? Ini nama rupani suku-suku di iklan ini. Jadi adong mandokon sian akada danaki dirokon molo nungga bebalga au gabe dokter mak. Adong mamuseng mandokon gabe polisi. Adong seng na mandokon gabe kantara. Adong mamuseng bahkan mandok gabe salak presiden nina. Atik pe amang ate satiki manak sadarion si patanian adong goda danakda molo danagi mau jadi apa ala na dibereng Pak Jokowi gabe presiden ini atik pe ate amang dot taminang cita-cita menjadi presiden adalah sesuatu hal yang mustahil ate sesuatu hal yang mustahil jangankan bercita-cita ate tarngot tu presiden marni bibe ulu si pata ira di roahita tadda dirimin ate ulu do gabe songoni ate tadi diri misi kok, waduh pak cita-cita menjadi presiden ini nak. Ira Pak Jokowi langsung dipindaga mana teh, idokon sian ahado, sian tukang kayu nak, gak bisa orang presiden ini. Alayan ini amang dok tainang dungi di sekitar tahun 2000-an, tahun 2000-an non ima sangat akrab sebuah lagu, ima sian edeni si Ria Ernest. Dohok boneka Susannya itu tahe ingot tamu do pei tahe boneka Susannya lagu na didokon Susan besok gede mau jadi apa Toria Lucy Sisano saya sudah besar ingin menjadi pintar dan mau menjadi seorang dokter so lima selanjutnya amang dokter menang ima kadat danak amang dot tamuinang dot akamu kadongan molo disukun nuaing kadat danagi gabi aha imana duan pito hatop di mana apalagi molo pahu putar ya mangate molo isku kamu pahu pumunai itu hatop di sukun dori hatop do ya lusi mau jadi apa ala ibereng papis tulisan polisi mau jadi apa ala marsat ibana narai ibu tuh dakir aku mau menjadi dokter. Mau jadi apa? Ala dibereng mana dari pendidikan, dibereng guru naik. Aku mau jadi guru. Hatop di, pito hatop di. Alai tauji majo amang. Tauji majo ita manukun tuhita ganuk marsasada. Tuhita ganuk marsasada. Nang magudang, nang berkeluarga, nang marpahopu.
Nang marumur hita dohonon nang matoas ma dohonon nanti. Lubobi mahita nang marumur dohonon ngadong umurta dohonon moliate satu sonarion 20 tu gijak ta sukum bajo dirita. Mau menjadi apa kita? Nang gabi adu hita. Alana si pata dohonon namang do taminang molo mercerita iba tuak kada tua songon dihita di utoba. Ai madamang. Ai wado amang. Ai bodo nya tenaga nia bang dohonon ikko bodo pe hamang mangali roha dia kapakobesyo di tonga-tonga ni urei. Apa to halusna atau mamang ngamatu hari. Ito teh. Das songon hamu teh amang do taminang ka natutunami dakate. Aku go pe akana boso ina. Arong go pe songoni idokor. Ay akana boso ima jo amang ina. Omma nagabi diukap o hata amang do tinang mau gabi ahmehita. Sonari di sok disi. Nina rupani maluku mulai dalong adong go museng olo topertor jorbut. Alus na amang do taminang. Olo do gabi di dokot toye mamang asal ma mangulu. Manang pe tahu asal ma gabi jol maina. Olo do gabi songori. Allah ni damang do dainang di bagasan Yesus Kristus. Dung di Papua mau masuk kita tutupukon. Dung di Papua di bagasa turpukon so dia do pajuan itu naposo ni debata. Nah kemudian dipahami mohon martudu-tudu doon tupat dohani tu Yesus Kristus bah di dok mamitor mangiut do ditaringoti ima tujuan ni pajuan ni naposo ni debata. Do tujuan asa di jauh naposo di debatai dalam rangka ado dia dipanggil ay molo pola dohona namang diturpuk ton sia bortia do penunga ditodo ibana waduh kita mamikiri sia didokot si saya sia bortia do piaunga ditodo ina bahamang do taminang daktang tanggung bepat jawon na ya so kami adong madohonon nate so cerita masuk tu STT kan adong wawancara di siamang ate si pata olo do si pata menjebak akadosen namion akabaditaon nate di wawancara jadi ke wawancara ma aledak satu honai na cerita dodongan di dok madisi do tujuanmu do motivasimu masuk tu STT onina Ido imana panggilan ina dia surat panggilan dah ina panggilan ni debata ina dia surat panggilan ina ulu si batas ngoni ate alanya mang do tami ina dalam rangka apa nasida di jauh imana kidua ko kami molo sia bortia do pe imana lunga ditudo baik ko kita mah ulu kita ngoni ate amang do tami nang apalagi amu akan do tutunami ala nilas ni rohata imanaing mano aman pai mahon pahupu bitonga tabain guard ni pahupon kokutudo gebe guard ni on Oma masih dalam kandungan masih dalam perut ibunya sudah dipanggil badang binoto bei rupani songo dia ba habal gaun ni na di jauno ayo dan ni motobe alani duduk di bagasan turpukon namang dotong minang ima diayap onomi didok dotung macai takas didok maksud manang tujuan ni pajuan tu naposo di bata didok do disi mamemet tudoi anggotung holan naposoku ho patidang akamarga di Jakub dohot manogion masuk pasi-pasi di Israel nunga huleo ko uhut bahen panodang niya kaparbegu gabe paritian di hatowok ko ro di ujung ni tanok. Didok di atas Indonesia terlalu sedikit bagimu hanya untuk menjadi hambaku untuk menegakkan suku-suku Jakub dan untuk mengembalikan orang-orang Israel yang masih terpelihara, tetapi aku akan membuat engkau menjadi terang bagi bangsa-bangsa supaya keselamatan yang daripadaku sampai ke ujung dunia. Omma tujuan ni pajuan ni debata. Didok disi terlalu kecil didok molohi
holan na posokku hoina. Terlalu kecil. Pagelekku ho molo holan na posokku ho ido didok gimana? Mametu ho didok gimana molo holan na posokku patidang akan tumarga ni hala Jakob ina do tumarga ni hala Israel na mula siya na siya pasi-pasi ni Israel. Alay didok malisi gabe panodang tu akaparbegu menjadi terang bagi bangsa-bangsa ima pajawon ni naboso ni jebata. Marite gabe panodang didok gabe sahak ma hatauon ni debata rodi ujung ni taloon. Ala ni damang dot dahinang dot dongan sa porsiaw di bagas Kristus. Dos songon haro ni Tuhan Yesus tu portibion didok gabe panodang tu salut bangsa. Sonido tujuan ni pajawon nasahat tu hita ganu masa sada. Sudah do hita na tarjo amang. Tarjo do hamang kamu molo pehamu dijo disi gabe sahalak dokter. Tarjo do hamu amang do tamuinang nang songonia kadongan. Molo pehamu di sohalak buru. Tarjo do hamu amang didok molo pehamu molo disi pehamu sahalak kontraktor tarjo do hita saluta. Diragamnya ke profesi gabe aha gabe panodang. Asamarite pajoni siang ragamnya ka profesi tay gabe aha gabe dalam mon sahab mahaluaon na binon ni Jesus tu portibion tu ujung ni portibion. Ido do amang do minang. Kita pa nakini dokon iko gabe panodang to. Nunga di dok tu ata Jesus. Tu akasisiana nunga salut adu dang tu hita salut du akasi Kristus. Ima di Matius 5 ayat 10 pati. Didok hamudo panodang ni portibion. Kamulah terang dunia. Alai molo teida mang do tawinang do akadongan cakupan du wilayah nanaing siso dangut tape dang na tanggung-tanggung. Dang hola di keluarga tamang. Dang hola di paralelea munai. Dang hola di pardongat tubuh munai. Dang hola di dongat sahuta munai. Dang hola di dongat sahuria. Tau. Alagi dio kotu portibio baik kok kita mah. Ay gudang ko sonarion hola sonido panodang ibana hola disi. Hola di inganani. Daw na dok na diso. Cakupan na. Jadi mulu didok mau jadi apa kita? Gabi ahai tahi dok kodak kita mang dot minang. Baalus na ngaboy dapat kita. Suka atau tidak suka, iko gabe panodang kita. Kadang boya mamang. Ay akan abosoi majok ina. Dang boy do piamang. Ay adong isi musuku. Gabe dang boya mahain na. Tahu. Dang boy songoni. Suka atau tidak suka, siap atau tidak siap, kita harus menjadi terang. Itu yang mau dikatakan bagi kita. Alani damang do deinang di bagasan Kristus. Sia dia do jok mengabadi 7 tahun. Saudara suku-suku mak. Bahasa saya uluh hita maol gabe sahlak panodang. Sia dia do nakini do jok mengabadi 7 tahun. Ado na jok mengabadi maksud do tujuan ni asa gabe panodang kita. Aku na jumok jok mengabadi 7 tahun dau-dau amang. Dak songop si pidong si dau-dau na marasar dau ati. Nah makana idoko pidong si dau-dau marasar dau na asa maolo ibuat. Ulu di ujung di pucuk ngai ati marasar. Taboto de pidong si dau-dau ati. Nadawa ni marasar. Dak kiai na joroki. Ulu hauna balga. Alai dah hauna balga dang ola di dakani. I ujung i dakadahan nai. Dak tarbuati. Dang dau-dau justru amang conok dui. Sia dia me, sia dirita sendiri do na jok mengabadi. Dirita sendiri do amang. Nah saya jok mengabadi. Ai bohama ibagabe panodang. Ibana pe dohonon gulab do ate. Waduh dohonon ibana gabe salak panodang.
Hapeng ibana gulap do. Maksud nate amang inang do tamu kan dang gabe warna kulit nate sokona uon nate. Dang nagabe warna kulit na do hono sokon ibaw gulap. Ay gudang do halak na birong na lulom alayang gorohana tiur-tiur do. Yes ete. Ido daksude da bahalak na birong ido hono nate. Sokon ibaw. Ate, ako birong do non. Dang pito rohana lulum. Alay rohana yes, torang. Ido nakin. Alay ang rohana ido nakir tiur jalayas. Dang jaladang mandok rupani ngolo halak nabot tahar. Pito torupana dang pito tiur rohana. Tahu. Gula maksudna di si amang dok taminang ay so jelas hajol mahonna. Ido gulak masukna. Dang nawarna kulitna. Molo disukut dita alusna atau mamang asal mamang ngulu olani matorus. Alani damang dode nang anggo asal mamang ngulu hita. Didok hita molo sosoni do jawaban hita asal mamang ngulu amanginang. Dus dui songon bonani gado ngamang molo nari tangguron hola di danggurot tu tanui tubu dui alai persoalan namang wah marparbui do gadongi itu dah hola di patik pesongoni gadongi tubu do alai persoalan na marparbui do gadongi amang do tamuinang nang songoni akadongas sa ibagasan di Kristus. Ido di dokot dia palati gabe panodang ninna hape ibana iko si sodangot dope. Oma amang nanuang si parehono tadu jolo. Yesus Kristus do panodang tu salhut bangso. Oma nanidok na topik di minggu ta dia palatiko. Yesus Kristus do gabe panodang. Nunga tajalo amang do taminang panodangi. Nunga tahalasoni di bulan Desember di tahun 2022. Ganup tao tahalason di. Tajalo dui. Kita penuai. Iko paritian nama mabuas sodangi. Buhalo kita gabe panodang. Yang tadinya kita dingin-dingin amang. Dingin-dingin kita yang tadinya. Tetapi dengan kehadiran kita bisa menjadi suasana yang menjadi hangat. Itu panodangi amang. Yang tadinya dingin-dingin kita, alai ketika kehadiran kita menjadi hangat. Unang tababalik. Ayo gudang goda sonari na babalik ko ni. Na gudangan. Jojo do hita babalik ko. Nong hangat yan. Gabe dung roh hita. Gabe dingin. Unang ati. Yang dingin kiannya. Tapi ketika kita kehadiran kita menjadi hangat. Unang atong yang hangat kian menjadi dingin. Molsongoniat mengusahakannya. Ikon nyata doi di bagasan ngulu siganopay. Atong amang do taminang margogo mehita. Gabe panodang ay nunga tajalo do sodangi. Maritihite Jesus Kristus na gabe panodang tuportiyon. Hita manuaeng gabe sibua sinodangi tu portibion atong margugo mahita patulusoni di tonga-tonga ni nguluta amen martangyang mahita mulai ate madiho ali Tuhan dihatam di pangidoho ko ami ali Tuhan songon berita ni hatami dia pala obason songon ho naro tu portibion gabe sahalak panodang sibuan akka berita na uli sibuan akka hadamion sibuan akka holong ni rohado sibuan akka haluaw tu sadok sonima para motiomu di pasato tu hamisalu na karuas di urami molo peali Tuhan di pardalanan ni ngulu namion sipata gudang akka pardalanan namaol hudalani hami tuhoro pasatod nabi jala akasakap nyakaruas ni uriam ali Tuhan
Nanang si patuluson na di tahun 2020 tolong. Pos rohanami patulus may ali Tuhan asa sakka mo may gabe sakka si buwan las ni roha di tonga-tonga ni gadup akka ruas ni rami. Asa jupang ali Tuhan akka halas ni roha di namadalani akka ngulu-ngulu na sida. Tarlu bobi ma di akka ruas ni uriam na tongon di bagasan akka hamaolon. Tarlu bobi ma di bagasan akka parsahi ton asiro hamali Tuhan. Totong patugu haporsyon na sida. Molo pesongoni sa 1 tahun 2020 na ikon adopan na sida dope. Pos rohanami. Asa patugu haporsyon na. Asa siyan hatugun haporsyon hi. Tubu mapakirimon na mangulu. Disima jupang ali Tuhan. Akka paritian na nang sipasatomu. Tuwaka ruas ni ruyam. Atong mo hati madi holi Tuhan. Om matangyang doilik nami. Mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Mari demehita siap bukede nomor 75 ayat sada laos tapapungu mapeliata napa dua hodo patoduhon tujolo mari demehita. Thank you.
mah piliata tua dopani di bata martang yang meta ale di bata amanami na di bano gijang hodo harwan ni saluhut sileo nadenggan do nasa ulibasa na maulitus upasatami ma sian nanilomi tuhami pilihan nami tuho saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa huparsia kami pelianon patibulon harajamu ditonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni sileo-leomi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amanami na di banogijang say pinarbadia makwar say Roma harajanmu say saut malomoni ruham di banotongon songon na di banogijang lehom matuhami sadaron hanguluan siapa hari sisa madosa nami songon panisan dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togion tu pangucunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasadame jalo hamu ma pasu-pasu sia debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sondako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopakko Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaron mata dina tu todi munabi Amin.